Przesypałam sobie te żelki do takiego ładnego kubeczka. Wymieszałam je i po prostu losowo będę je zajadać, a w międzyczasie pomyślałam sobie, że może to dla kogoś będzie zabawne. Jeśli nie, to przepraszam, że po prostu poczytam zamienniki polskich brzydkich wyrazów, polskich przekleństw, bo przecież tak naprawdę kto z nas od czasu do czasu nie używa brzydkich słów, w szczególności wtedy, kiedy naprawdę się wkurzy, albo nie wiem, na przykład uderzy się w mały palec od stopy, to na pewno nie mówimy wtedy sobie jakichś przyjemnych słów.
ci mordę lizał. Ciebie biorą.